te aussi obandi lisusu polo kangaka motema ta mokolo moko olingi kaka se bomengo ya Kongo okokufa polo tika kokabola Kongo likambo oyo soni ya barwande okosambwa polo pesi confiance kaka na mindele baninga Afrika omona bango pamba okosimba touche Ozali bobomi polo tangisima kila mingi na Kongo polo zela kanda ya Nzambe polo batamaki tango mulai nasima barebelo zoi babomengo wa Kongo elo facha dimisione na kwasa polo monda teini yako mikolela polo okosala nini Nabengi yo combien de fois Nyonso ezalaka te à traiter on en a marre Polo lingi konyokola kaka este Boibaka bomingo ya bakongole Bokabolaka yango nde na mindele Polo yebi boni bawela bomingo Kongo Polo yeba basusu bakota mabele Yango moni nzoto na yeza kosila Polo kauki lokola mwana koshoko Kala toko kota mabele Kiba Polo tongi Kigali na majina bakongole Wande kanisi Kigali ngomi paradi Toka paradi ya monde zali Kongo Polo yebaka ambako esi elongwa Bakongole nyoso bakoma pena imite Esko bosali fade sezero kwa makasi Sote tomboki okosila neti fumi Polo senga pepe Congolais, pardon. Peuple congolais, tous soyons unis derrière notre armée, la FARDC, pour pouvoir chasser l'ennemi loin de nous. Nash Apollo yo, Tata Polo yo, Polo yo, Tika Congo Kinya, Sanguinero yo, Tiko Bomisa Bato, Tata Polo yo, Omoni Ngendo Sambwe, Mbisi na yote, Utangote maya fufu, Minere na yote, Osine lango ba contrat, na ba partenaire, Bobo raffiné, Tata Polo yo, Omoni Ngengo Suki, Makila ba Congolais, Egange pa ya Nzambe, Tofongoli miso, Tokomi éveillé, Tokotika yote, Okobana bozoba. Oh, Tata Polo, c'est toi le responsable du génocide dans la partie est de mon pays, la RD Congo. Tu es sans cœur, mais ce que tu dois savoir, la RDC regorge 105 millions d'habitants qui sont unis. Donc elle ne sera pas balkanisée par un pays de 13 millions d'habitants. Et Kareza Molaï, ta Polo. Lokola mwana koshoko Polo kala toko kota mabele Kiba Polo tongi Kigali na makila bakongole Wande kanisi Kigali komi paradi Toka paradi ya monde zali Kongo Polo yebaka ambako esi elongwa Bakongole nyoso bakoma pena imite Esko bosani fade sezero kwa makasi Soke tomboki okosila neti fumi n'amakuru yavuzwe cyane muri no misi ku
kwihagarikwa ry'uwahoze ari umushikiranganje wa mbere General de Police Alengiyome Bunyoni. Akabazo naka ubutungane kugira ngo bumuhagarike bwamiketse ko icaha ikihe muri kino gihe yoba apfungiwe hehe? Ahafungiwe afungiwe mu iperereza. Ivyo aragirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu, aragirizwa kandi guhungabanya ubutunzi bw'igihugu, aragirizwa kandi n'inyungu z'akazi zidaciye mu mategeko. Uno munsi none afungiwe mu gipolisi kihe? Umuryango wiwe ushoboye kuja kumuraba uramubona? Uwo ntibarashobora kumubona, ariko vuba azoba afise uburenganzira bwo kumubona. Akabazo kagira kabiri ndakerekeza ku muvugizi wa nyiricubahiro umukuru w'igihugu. Umwaka wa 2016 leta yarafashe ingingo yo guhagarika uburusho ku mishahara y'abakozi ba leta. Ico kintu cateza kumara imyaka 5, ariko ku mwaka uheze harasohotse itegeko ico bise kubohora ibintu bijanye n'amapete ku bakozi ahanini bagengwa n'itegeko rigenga abakozi ba leta Statut Général des Fonctionnaires. Bariko baraba guheza umwaka bobo baratunganirijwe. Hariho n'abandi bakozi rero bari mu mashirahamwe ya leta canke amashirahamwe leta ifise mu mutahe ko itegeko ribahagarika ryaje umunsi umwe, abandi bamaze umwaka. Mbega abandi bobo kubohorwa bizoba ryari? Umushahara wa mbere urimwo ayo mapete abohoye ni ryari? Ko abandi bamaze umwaka ibijanye n'ibirarane vyovyo bizotangwa ryari? Tugaruka ku ntumbero nyinshuri mukuru w'igihugu yatanze iyo avumerera iba n'itegeko. Ivyo rero yaremereye abakozi ba leta ingingo zimwe zimwe zo kugabanya ubusumbasumbane eka no kubohora ayo mapete. Kuva ari buvumereye inzego zibijejwe zatsizica ku kivi, imaze gukorwa sibike ni vyinshi. Aho yanavuzemo bimwe bimwe bimaze kuva mu nzira, twovuga nk'itegeko rigenga abakozi ba leta rero bawushika ku rugikumu canye n'inshobora umukuru w'igihugu c'u Burundi mu kwezi kwa Ruhuma. Ariko nivyo byo kubohora amapeti navyo nyene kabiko birakogwa. Ico abarundi botahura nuko ingingo nk'izo zisaba ibindi bikogwa biherekeza kugira ngo bishobore gushirwa mu ngiro. Aho novuga nk'amategeko aca asubirwamwo n'amategeko ayaherekeza, eka no kurondera uburyo kugira ngo izo ngingo zishirwa mu ngiro. Ivyo rero nivyo biriko birakogwa. Borema bakamenya yuko bigeze kure. Ikigaragara nuko icerekeye amategeko bisa n'ibiriko birava mu nzira vyose, hasigaye no gutunganya neza uburyo buzoca bukoreshwa kugira ngo hashobore kubohorwa ayo mapete, izo ngingo zishirwe mu ngiro.